A continuación, mi compañero José Alan Pérez va a explicar el body pain del sistema cardíaco y los focos de auscultación cardíaca. Focos de auscultación cardíaca. Vamos a analizar algunas estructuras primero para después analizar los 5 focos de auscultación. Ahora, debemos estar conscientes que estamos en la vista anterior del cuerpo. Después, en el sistema cardíaco vamos a analizar que aquí está el mediastino. Vamos a analizar que esta silueta en color rosa es la silueta cardíaca y que aquí tenemos algunos grandes vasos. Por ejemplo, aquí tenemos a la vena cava superior, tenemos a la arteria aorta y aquí tenemos a la arteria pulmonar. Posteriormente tenemos aquí a las costillas y tenemos al par de clavícula. Esto es muy indispensable, ya que nos permitirá ubicar más fácil los focos de auscultación. Bien. Primero, los ritmos cardíacos son la expresión sonora de los cierres de las válvulas cardíacas y permiten la correcta circulación de la sangre a través del circuito cardiovascular. La auscultación del área precordial permite la identificación de los ruidos y sus magnitudes en los 5 focos de auscultación, los cuales vamos a analizar ahorita. El primero es el foco aórtico. Este está ubicado en el segundo espacio intercostal en la línea paraesternal del lado derecho. Aquí vamos a escuchar principalmente a la aorta descendente. En el segundo es el foco pulmonar. Este está ubicado en el segundo espacio intercostal en la línea paraesternal, pero del lado izquierdo. Aquí vamos a analizar los ruidos que se escuchan de la válvula pulmonar. Tercero, foco tricúspide. Este está ubicado en el cuarto espacio intercostal de la línea paraesternal, pero del lado izquierdo. Algunos autores mencionan que se encuentra donde se proyecta el apéndice espoides. Aquí principalmente vamos a escuchar al ventrículo derecho. Ahora, el cuarto foco es el foco mitral, ubicado en el quinto espacio intercostal, pero de la línea medio clavicular del lado izquierdo, donde se proyecta el vértice del corazón, también conocido como ápex. Aquí vamos a escuchar a la válvula mitral. El quinto foco y el último es el foco aórtico accesorio. Este lo vamos a encontrar ubicado en el tercer espacio intercostal en la línea paraesternal, pero del lado izquierdo. Aquí se escuchan mejor los fenómenos acústicos por las válvulas aórticas. A continuación, mi compañera Karen Alejandra Molina les presentará el body pain sobre vísceras respiratorias, donde se proyectan los pulmones y los campos de auscultación respiratoria. Gracias. La auscultación pulmonar es la técnica exploratoria más importante para evaluar el flujo de aire por el árbol tracker bronquial. Primero, veremos cuál es la referencia dibujada en colores que tendremos para explicar la auscultación. En color naranja tenemos la línea de la silueta de la escápula. En color rosa están marcadas las siluetas pleurales. De color negro se nos indica la silueta de la columna vertebral y específicamente de las vértebras torácicas. Por último, en color azul tenemos al pulmón y sus fisuras correspondientes, agregando que la tercera manera de indicador sobre el pulmón derecho que termina en la 9ª y 10ª vértebra torácica. Vamos a tener como referencia a la escápula, sabiendo que auscultar sobre la escápula me va a impedir escuchar los ruidos pulmonares, por lo tanto intentaré rodearla. Podemos ver que la escápula ocupa una buena parte del tórax, por lo tanto en este caso lo que yo pediré al paciente será que lleve sus manos hacia los hombros opuestos, de modo que la escápula se abra y permita entonces abordar una mayor cantidad de pulmón a la hora de auscultarlo. Entonces, a fijar los puntos de auscultación en cada lado del pulmón, aprovechando que estos puntos que tenemos donde no está la escápula serán principalmente a nivel de los ápices del pulmón y de los espacios interescapulares. La auscultación se inicia en la región supraescapular izquierda y a partir de este punto se sigue una secuencia descendente por las regiones interescapulares, infraescapulares y axilares. La auscultación debe ser siempre bilateral, de modo que luego de auscultar un foco inmediatamente voy a evaluar el control contralateral, valorando el tipo de sonido que aparezca y el volumen del mismo.
Empezamos por el vértice del pulmón izquierdo, el vértice del pulmón derecho, el lóbulo superior, el lóbulo medio, el lóbulo inferior, evaluando el ruido que se encuentra disminuido o ausente a comparación del lado contralateral al mismo nivel.